Hello โอ้สวัสดีครับครับไงเหมือนเคนชินจะไม่มีเสียงก็เปิดแล้วนี่แป๊บนึงนะแสดงว่ามิวบนคอมแน่เลยสักครู่จริงด้วยโอ้สวยงามโอเคสวัสดีครับทุกคนดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สตรีมเกนชินกดกาชาและเล่นเควสในเรื่องเนาะจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าเควสในเรื่องนี่มันจะเล่นได้หากเรายังไม่เปิดเอเรียหรือเปล่าคือเรายังไม่ได้เล่นเลยว่างั้นเถอะถ้าหากมันต้องเปิดก่อนน่ะก็เดี๋ยวเปิดก่อนแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องละกันโอเคนะเอาล่ะบิทก็ยังไม่ได้ทำเดลี่เพิ่งทำเสร็จเลเส้นเต็มคือเราเผลอเดินเข้าไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยมันเลยมีอันนี้เราเผลอเดินเข้าไปตรงนี้เว้ยตรงเนี้ยยังไม่ได้เปิดเลยทุกคนดูมันโบอ่ะเควสหลักอยู่นู่นเราจะกดกาชาก่อนหรือว่าเราจะเล่นสตอรี่ก่อนก็รู้สึกว่าเราปลดล็อกไปแล้วเว้ยเราแค่เหลือกดรับถ้าคือเรารู้สึกว่าถ้าหากเรากดเลยเนี่ยมันจะไม่อินหรือเปล่าเราจะต้องแบบเข้าถึงสตอรี่ก่อนหรือเปล่าอันว่าใช่มาได้เวลาเล่นสตอรี่ก่อนเพราะเรามีโหลดดิ้งแล้วเนี่ยเราเข้าเนื้อเรื่องเลยWe've been to so many places lately. What do you say we take a day off? มาฟังไพมอนลืมไปว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ทุกคนเรียบร้อยคนดูthe first time we came here, we even brought offerings and everything. And when we told her that Rex Lapis had been assassinated, she immediately threatened to squash Liyue Harbor. Paimon thought she'd be impossible to get along with. But now that we've spent some more time together, she's really not like that at all. We probably don't need to bring any offerings now that we've gotten to know her pretty well, right? Still, คนดู snacks around here somewhere. คนดูเจ๊นก We can just use that. Huh? เราบังหรือเปล่านะตัวเรามันบังหรือเปล่าแบบนี้นะWhoa, what a pretty lady. Is she also here to visit Cloud Retainer? Yeah, you're right. All it takes is one look and you can tell she's someone special.As expected of that bird lady. She must have a whole bunch of Adepti friends from all over the country. Okay, but if we're both friends of Cloud Retainer, then we're basically friends by association, right? Want to go up to her and say hello? Helping you make more connections is a part of Paimon's job as your reliable guide. Paimon's got this. สร้างคอนเนคชั่นกับคนใหญ่คนโต ไพมอนPaimon Paimon doesn't think we've met, but we're also friends of Cloud Retainer. May we have the pleasure of learning your name, Madam Adeptus? You two... What is this tomfoolery? Has the shift in form so clouded your eyes that you no longer recognize one anymore? Wait, you're... Cloud Retainer
donning human form is scarcely any test of one's abilities. As for your confusion, one merely had no reason to indulge such inclinations before. So, you're indulging now because? Well, one has made plans to pay a visit to some disciples at Liyue Harbor. Taking on a human form for such a trip is simply a way to make matters less conspicuous. You? Worrying about keeping a low profile? You're the one who likes to pop up out of nowhere all over the place. In fact, Paimon can think of several examples. Like last year, when you suddenly appeared on the top of a roof without any warning. Or... Hey, didn't we agree not to bring that up unless she asked? Oh, so you have taken care to follow the proper rules of etiquette after all. Most commendable. Well, this is all Paimon's got. You don't mind, right? One has never found oneself lacking in basic comforts. On the contrary, it is the gesture that one values above all else. So long as you've shown proper respect and consideration, the quantity or quality of the gift อย่าลืม is เปิ but ด a trivial ปิด matter. BGM แป๊บนะปิด That kinda makes Paimon feel a little guilty for trying to keep them for herself. Anyway, where were we before you reminded Paimon about the gifts? Ah, right. So by disciples, you must mean การ Ganyu อยู่ and ฉัน Senha. เถอะอยากเห็นชุดใหม่แล้วชุดใหม่โคตรสวย Maybe we can come too. One planned to extend the invitation even if you had not raised the matter yourself. Xianyun and Ganyu should be quite pleased to see you again. However, one would first inquire as to the reason behind your visit here. You have cause to seek one's company? Yeah, we just found ourselves missing you and wanted to see how you were doing. We were hoping น่ารักเฉยทำไมน่ารัก Who knew we'd run คิด into ถึง your เฉ human ย form while we were at it. Is that so? If there are no urgent น่า matters รั at ก hand, เฉยเล then ย let us make haste for Liyue Harbor. อ๋อ Ganyu is likely still working at Yue High Pavilion, so that shall be our first stop. Sounds great. Then let's all go to Liyue Harbor. อ๋อสวัสดีคุณเจนโร่ครับ เนื้อเรื่องใหม่ใช่ เรามาก็เล่นเนื้อเรื่องใหม่เลย ยังไม่กดกาชาเลย Ganyu has been quite busy. เราต้องรู้เรื่องราวก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยกดกาชาถูกไหมก็เลยเข้ามาก็เล่นเนื้อเรื่องใหม่เลยนะครับ Xianyun has also secured employment recently. จะกดไหม In her ใช่กดแน่นอน correspondence with me, she wrote that she shall have no need to return ตัวละครนี้น่าจะเอาอาวุธด้วย future. Did they think one was so easily mollified? One shall investigate everything with one's own eyes and decide for one's โอ้ถ้าหากออกคัดซีนมาเราตายนี่ Hey, do you ไม่น่าเลย think ตรง Ganyu นี้ will be shocked to see Cloud Retainer like this? Guess we have no idea if Shenhe and Ganyu have ever seen her in this form before. Wait, where did she go? Why are you just standing there, Cloud Retainer? quietly now. One shall stay here. You two can go and meet with her. ยังไม่มาด้วยกันเหรอ Why? Isn't it better if we all go together? If one were to proudly proclaim one's presence, Ganyu would surely profess herself otherwise unoccupied and drop everything to attend to one's visit. One fears that would only result in her staying up all night to make up for lost time. One does not wish to trouble her. อ๋อ Conversing คุณ by แม่ telepathy, you two shall suffice. Do ออก remember มา to ตรงนี้ call จะ as จม per ดินไปนะ นั่นน่ะดิ recently. Again, do not mention Aw. one's presence here. Fair enough. Makes sense. All right, then we'll just pass it. ยังไม่อยากให้การอยู่โดดงานเนี่ย คุณแม่ Cloud Retainer? อ่า Oh, busted. ฉันว่าสายเกินไปแล้ว Is that lady someone you know, Ms. Ganyu? She is indeed. I'm sorry, Huixin, but could we delay the upcoming meeting for a little bit? I believe my schedule today is quite full. Although, perhaps I could move some work to later in the evening. Oh, not to worry, Ms. Ganyu.
I'll make the necessary arrangements right away. Thank you, Huixin. การที่ การที่เซียนหยุนเขาเดาถูกเลยว่าการยูจะเอางานไปทำตอนกลางคืนนี่งานมาหาแม่นั่นดี Greetings. What brings you here today? And Cloud Retainer, too. It's been quite some time since I last saw you in this form. You are quite mistaken. One is not acquainted with this cloud retainer of whom you speak. One is simply a mere mortal passerby. คุณแม่ Seems she's not buying it. ไม่เนียนอ่ะ That was but a simple test. One did not expect you to be able to recognize one so easily, เจ especially after so many years of only seeing one's other form. เจโลเออ But recognizing you is, my responsibility as your disciple. โอ้ An apt observation. One was simply passing by while attending to some important business. One thought it would only be fitting to pay you a visit while in the area. Wait, Paimon wasn't aware of any important. ไพมอน Right. We've still got สวัสดี something ครับ สวัสดีคุณโทริครับ important to do, so we can't stay here for too long today. Oh, is that so? But it's been so long since we last saw each other. One simply desired to see you and had no intention of interrupting your work. สวัสดี The คุณอาร์มครับ conversation should suffice for today. เรามานั่งดู More เรื่องกันเถอะ involved reunion should wait until you find yourself less occupied. I understand. That should be fine. While one acknowledges the amount of work that you have to deal with every day, one must also remind you to rest. Though Adepti blood flows through your veins, excessive exhaustion will still cause grave harm to your body. เหมือนคุณแม่จริงๆนะเนี่ย It still makes one nostalgic to see you as you are now, respected and independent. When you were young, you oft begged one to เหมือน quiet แม่ and จ to ริง sleep and suffer ๆ from ดูหน้า nightmares. การอยู่ดิการอยู่แบบ Cloud Retainer! เป๊ะแม่ครับ Stop! แม่ครับ If you insist. We are running short on time regardless, so one will refrain from going into each and every story. Why don't you continue your conversation? One shall simply stand by and listen. Wow, you've been to so many new places since the last time we spoke. If you สวัสดี ever สวัสดี need คุณบาสเตียน anything, ครับยินดีต้อนรับครับ please just come find me at Uehai Pavilion. Also, forgive me for my presumptuousness, Cloud Retainer, but if you plan to continue appearing in this form, don't you think it'd be helpful to adopt a human name? A human name? Huh. You raise a valid point. Considering the sheer extent of one's renown, Cloud Retainer is surely too recognizable as a name. นั่นน่ะสิ You really think so? Not that you're not famous or anything, but แต่ชื่อมันเรียกยากนะสำหรับคนน่ะแบบ You presume to know ใคร the มันชื่อ extent of one's ใคร illustrious มัน achievements. ชื่ออย่างนั้นนะ One would hardly think such a thing to be possible. Nevertheless, Ganyu's advice cannot be ignored. From this point on, when in public occasions, be sure to refer to one as Xianyun. Xianyun? Ah, I assume that's a reference to the full record of Pristine Pavilion. An adeptus of years past would rise with the clouds and rest with the moon. They were enlightened and wise, free and unfettered. The writer referenced Master's name to describe her carefree and spontaneous nature. Oh, that sounds super cool! Paimon feels like only the most powerful of Adepti could rise with the clouds and rest with the moon. Actually, those lines were originally written to describe Cloud Retainer herself. Huh? Wait, so you're really that powerful? And what of it? แอบชม Did แม่ you แหละนั่น truly นี่ take one to be nothing more than a bird น่ารัก of อ่ะ better than average เนื้อเรื่อง size? เนื้อเรื่องมี
ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะยาวหรือเปล่านะเพราะบางอันเนื้อเรื่องมันโคตรยาวแต่ว่าถ้าหากไม่มีอะไรแล้วมันมีแค่นี้ก็น่ารักเหมือนกันนะจริงๆแล้วอะ To be fair, Cloud Retainer rarely speaks of her past accomplishments. The tales of her past can only be found in ancient texts. It is said that once, a long, long time ago, there was a severe drought in สวัสดี Liyue. คุณน็อกซ์นะคะยินดีต้อนรับ Left with no choice, many people left their homes. ยินดี while ต้อนรับ others เข้าสู่ spent ไลฟ์เก day นชิน and night อย่าง praying แล to the Adepti. แลอะไร Although I did แล not ที่มี live คน through ใช้ภาษา such อังกฤษ tragedy, simply reading about it is enough to gain a visceral understanding ปกติเขา of เล่ all น the กันภาษาญี่ปุ่น pain ไง and desperation during ยินดี that ต้อนรับ time. ในไลฟ์ที่มันจะเป็นภา On ษาอัง top กฤษ of the นะครับ drought, a noxious gas also began to spread through the land. If not for Cloud Retainer's efforts, much of Liyue would be nothing more than a barren wasteland today. The books had this to say about what happened. Upon arrival, the Adeptus borrowed the wind to retain the clouds. Immediately, the clouds gathered together, and abundant rain burst forth from the heavens. Drought and plague were both driven away, and the people were saved. ตึงอยู่นะ It's incredible! Mortal records add embellishments to dramatize past events. One did merely with one ought, and even if one had not interceded, the other adepti would surely have stepped in to จริง help. ก็ดูชิลๆดีญี่ปุ่นเน้นฟิล stepped อ๋ in อ an เหรอ entire ผมก็เล่น draft. ภาษาอังกฤษนะ Can you really นี่ชอบเล่นภาษาอังกฤษเพราะบางทีเราเปิดเนี่ยสมมุติว่าเราไม่ได้จับคีย์บอร์ดไม่ได้อ่านอะเรากดเพลย์ไปแล้วมันก็ยังเข้าใจไง A lot more respect for you. So it was Paimon's bad for calling you illuminated bird before. You're not too mad, are you? How laughable. A name is but a simple label we carry with us on our journey through the world. Why would one be offended by such a trivial matter? That's a relief. In that case, Paimon will continue to call you whatever feels right in the moment. แต่เราเปิด Well, ญี่ปุ่น that ก็ is เข้า quite ใจ enough นะ ancient วิ่งอันนี้ history คือ for คุณ now. ขิง Gone. ใช่ไหม Have you คุณ heard word อวด from ว่าคุณ Shenhe? เข้าใจภาษาญี่ปุ่นหรือเป One ล่า has heard that she procured a job recently. Have you any thoughts on her workplace? And what, pray tell, of her แน่จริง monthly เราต้อง remuneration? Moreover, ฟังแบบออ does ริ she จิน find ภาษา herself จีน overly inundated with work? Is she allowed time off during Lantern Rite? That is a lot of questions. There is no cause for concern, Cloud Retainer. I introduced Shenhe to her employer personally. Wanmin Restaurant's business has been booming recently. So with Chef Mao ใช่ being swamped with customers, ทุกอย่างมัน and เป็นดับ Shaolin หมด still เลย off ย and ก out เว้น in search of new ออริจิน recipes, ที่เป็นภาษาจีนนะ I คุณเจโร่ introduced Shenhe to staff the restaurant. I see. Most excellent indeed. เฮ้ย One has had the คุณ pleasure น็อก of being ขอบคุณสำหรับ introduced to ส that มาชิก family. กล้วยดิบนะคะยินดีต้อนรับนะ Shaolin is สามารถกด astute, จอย Discord ได้ While her father is loyal and ใน reliable, Connection one has no cause to Discord believe เล that ย they will ถ้า make หากใช้เมล Shenhe's เดียว work กันเนาะ difficult. Now, it is almost time to partake in the victuals of noon. One shall visit Wanmin Restaurant in person ใช่ and เธ see อ how Shenhe is doing. Huh? But didn't you just say that you had something important to do? Can that wait until after we've eaten? You may return to your work, Xianyun. One shall see to this matter on one's own. There will be many an occasion to dine together in the future. One is certain the opportunity shall present itself most readily. Of course, Cloud Retainer. Please take care. Traveler, Paimon, I'll เจ see เขา you พูด some เยอะ other เนาะ time. See you around, Ganyu! เจเขาพูดเยอะเนาะ Paimon was pretty quick on the uptake there, don't you think? ใช่เธอ As soon as you mentioned important business to attend to, Paimon real ใช่เธอใช่เธอ You get what I'm saying, right? Yeah, how can I not? Not even fine food is enough to distract from the presence of a fine lady, huh? เอ้ย I'm far more interested in Hey. getting her details Hey, than put ordering me. any dishes. เอ้ย Hey, how about you ask her? เอ้ย You do it. No. I think Hey. you should. Wait. ปกติป้าอยู่ she's แต่บน coming. ภูเขาหาคนเมาส์ด้วยไม่ค่อยมีนั่นสิ ลงมา What can I get for ใน you เมือง today? แล้วก็เอาสักหน่อย Greetings, miss. I was just wondering if Hey. you'd be willing to. What would you like to order? Two servings of mora meat to go.
Good chat. Bye. good chat ไม่น่าเลย Welcome. It's been a while. May I take your order? Don't welcome us as guests and greet us as old friends in the same line. It's weird. Mm-hmm. Oh, and this is? เจ๊อยากบอกตลอดสองคนนั้นมันจะมาจีบเชิญเหยไงโดน Master? One does not recall ever revealing this form to you before. How were you able to ascertain one's true identity with such ease? I've trained and lived with Master for more than 10 years. I would recognize you no matter what form you take. อ๋อน่ารักเฉย You. อ๋อ Is something the matter, Master? Hardly. One simply learned of your employment from your letter and came to check on your well-being. อ๋อ Great food too. Indeed. น่า It's รั almost ก lunchtime. My apologies. I'm still on the clock and can't talk for very long. Well, if it isn't the traveler in Paimon, are you here for Shenhe? The lunch rush isn't in yet, น่า Shenhe. รักเฉยเลย So I've got things covered for now. Go ahead, sit down and enjoy some time with your friends. I'll let you know if things pick up. Thank you, Chef Mao. อ๋อไปไหนนั่งไหนเนี่ยหลังร้านหรือมันมีเก้าอี้ตรงนี้แล้วได้เหรอ It is just as one expected. The owner of Wanmin Restaurant is indeed a most reasonable and accommodating human. Still, the work here entails dealing with quite a varied group of people. Has this been difficult for you, เล่นมา Shenhe? กี่ปีเพิ่งรู้ว่ามีเก้าอี้หลังร้าน ก็ไม่ได้เดินเล่นข้างหลังร้านนานแล้วอ่ะ I sometimes run into strange people, but I have เอ figured อ out ไม่ a ได้ way เดิน to เล่น deal หลัง with ร้าน them. นานแล้ว Seems like you've been เฮล making โหล progress. ปกติเราก็แบบอยู่แค่หน้าร้านหรือเปล่า Dealing with them. ไม่เคยนั่งกินในร้านหรือเปล่า First, I try to talk sense into them. If that doesn't work, I threaten them with violence. At this point, they usually decide they are in favor of a civil ความ conversation. รุนแรงไม่ใช่ Oh, ไม่ใช่คำตอบนะเชื่อเธอ how should Paimon put this? Oh, มันคือ a คำถาม sensible แล้ว plan. คำตอบคือใช่ One is gladdened to see you integrate so well into human society. And you, Master? How have you been? Simply marvelous. Though Mount Outsong has scarcely enjoyed your presence recently, one has hardly found the pleasure of one's own company to be lacking. I see. Oh, just as expected of Master. สวัสดีคุณวลารินครับ ในนี้มืดจังเลยนะฮะ มันมืดเหรอต้องปิดไฟไหมแป๊บนะ I have missed Master quite a bit too. Even though work has been busy lately, I've already had a conversation with Chef Mao about taking some time off soon to visit Master. Oh, you did? Do make note of such matters in your letters in the future. There's hardly a need to keep one in suspense. Whoa. Her mood shot up just like that. By the way, เปิดไฟเหมือนเดิมนะ Master, since you are in Liyue Harbor, have you had the chance to visit Ganyu? Indeed, she is similarly preoccupied with her work. There was time only to exchange a few simple pleasantries. Ganyu told us the story of Cloud Retainer's name. It was amazing. We never knew how powerful she was before. ไผ่มอนก็อย่างนี้ตลอดอ่ะ ดูถูกทุกคน In that case, allow me to also share a story about Master's past. Oh? Is that a problem, Master? I believe this to be a good topic of conversation. ลูกปิงปอง No, not a อะไรให้ลูก problem. ปิงปอง One was simply caught off ไผ่มอน guard. นะลูกปิงปอง But no matter. Please, proceed. One is most curious to see how much of one's own conversational prowess you possess. Master Tại once Paimon phải làm participated ahanได้ in แล้ว a มั้งนั่น race ดิ against Mooncarver. อืม After Mooncarver lost, he insisted that Master's ability to fly gave her a natural edge in such a contest. In response, Master agreed to forego flying in return for being able to use one of her devices in the race.
Mooncarver accepted, only to find Master with a brand new device on the day of the contest. Huh. What kind of device was it? ไพมอน It was a สมควรโด mechanical นทอดอ่ะ vehicle ฟัง made ที out of iron. What was it called again? Oh, an electro-powered bicycle? Oh, you refer to the bicyclical Thunder Flashmobile. One spent 49 days conceptualizing and crafting นาง it. สร้างมอเตอร์ไซค์เหรอ Fused with adeptal energy. And นางสร้างมอเตอร์ไซค์เพื่อ miles in one day. Oh, it boggles the mind why ไพ Mooncarver มอน ever อบ supposed เรื to อก็ might ที่ best me in a ที่ contest หนึ่ง of ครับน่าจะสิ locomotion. เสบียงหมด Though ก่อน he ดีกว่า sprinted นะ with ครับ all เสบีย his ง might, สำรอง he could barely keep up. เสบียงเราเยอะมากเลยเด้อ Alas, the one flaw of my mechanism lay in its weakness against mountainous terrain. One was thwarted mere seconds from victory when it was thrown off course and failed to make it across the final stretch. Truly นาง a สร้าง most บอไซค์มาแข่ง unfortunate turn of events. Anyway, do go on, Shenhe. Master, that was the end of that story. Is that so? Huh. With you gone, one has seldom felt the desire to call upon those old fossils for another contest. What is a race without spectators, after all? อ๋อ Have you been lonely, Master? อ๋อ Lonely? Huh. At one's age, entire human generations come and go in ผม the ก็เป็น blink เจ้า of วัง an วน eye. ไม่ขายจริง Even one's own self-directed musings can span several days and nights. 'Tis a most foreign sentiment. The mere mention of it is preposterous. Mm-hmm. ๆซินเดอเรลล่ามาก อุตส่าห์เปลี่ยนร่างมนุษย์มาเจอลูก What is the reason for that look upon your face? ๆซินเดอเรลล่ามาก It's nothing. It's just... Well, Paimon gained a lot of respect for you after listening to that story of you summoning the rain and everything. But all it took was a few words out of your mouth and it's like you're back to being that illuminated bird again. I was just a little bit confused. Which one of the two is the real cloud retainer? ก็ทั้งสอง To คน me, หรือเปล่า They are both Master. เออ One is the Master that's โง่ไพมอน widely โง่ revered by the people, while the other is the Master that I respect and adore. Huh. One finds oneself exalted yet again with sweet words of praise and น่ารัก flattery of a most extravagant nature. You chose to exalt one with your words, yet you refuse to grace Mount Outsong with your presence for any extended period of time. One would almost question the sincerity of your ปากไม่ estimation. ขยับอะ This is not to say that your words paint an inaccurate picture. One has always lived by a single ideal. Eschew all action and abide by no rule. One does as one pleases and speaks as one pleases. Others may critique or praise as they see fit, yet one places little weight in such judgments. She got like, what, 2 sentences of flattery from her disciple? And it's as if her ego is about to burst. Do you have any empty tables? Hey there, could we get another fish stew? ฉันว่าฉันเหินต้องกลับไปทำงานละ I'm hearing more guests come in. I should get back to work. Alright, good luck with the lunchtime rush, Shenhe. Mm-hmm. I'll try my best. So much yummy food! แย่มาก ฉันยังไม่ได้กินข้าว One is fond of all kinds of delicacies and delights in a multitude of flavors. The dishes here demonstrate no shortage of culinary skill. Their unique flavor profile has left one more than satisfied. In fact, one has been struck by quite the fit of inspiration. มันอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินมาก One has แต่มันเป็น already เพราะว่าเรา begun ปรับ to ภาพโล conceptualize the next generation of supreme cuisine machines. เราปรับภาพโล อาหารมันจะดูเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ But still super ตาเป็น tasty. ประกายเชียวนะไพมอนนั่นดิ I'm sorry, นี่ฉัน miss, ก็ but หิว our tables are full. Shall we try somewhere else, Granny? But it smells so delightful. Can we really not eat here? My poor legs can't go on for much longer. เบรอ
วิธีการทำให้ตัวเองไม่หิวไงล่ะ Well, นั่น you น่ะ could สิ always check with some of theมัน other เหลี่ยม guests and see if anyone's happy to share a table. Okay, I'll ask around. ไม่โต๊ะเรานั่ง3 คนนะโต๊ะนู้นก็นั่ง3 คนเบรอไพมอนมันไม่ต้องนั่ง Excuse me. Would you mind letting us share a table with you? There are no empty tables left, so... Ah, well, Paimon doesn't mind. What about you guys? ไพมอนมันไม่ต้องนั่งอะดิ Great! Thanks so much. My name is Xianyun, and this is my granny, Yuendai. Granny? ทำไมอ่ะเขาดูไม่แก่เหรอ Is there something แปล wrong ก with ใจ that? แปลก แปลกใจยังไง Paimon's just a bit surprised. She looks so young. Yeah, a lot of people compliment Granny on her youthful looks, but she's actually much older than she appears. เขาเห็นอะไรหรือเปล่า Granny, why don't you take a seat? Come on, it's not polite to stare. Huh. Have we met before? No. Tis a fated meeting, then. Please, take a seat. What would you like to eat, Granny? I can order for you. อ๋อ น้องน่ารักอ่ะ Want braised เซียน earthworms. เซียนเห็น They เซียนปะเนี่ย always pop up out of the ground after a rainstorm. No, no, not this again. ไม่นะ Granny, คือ there's แบบ no braised earthworms on the menu. คือนางน่าจะไม่ใช่ Braised earthworms? นางน่าจะไม่ใช่ That นี่ sounds weird. Do people actually eat that? คือนางน่าจะไม่ใช่เซียนแต่ว่าน่าเมื่อก่อนน่าจะเคยเห็นเซียนหยุน Right, that's what Paimon was thinking too. ก็เลยทำหน้าแบบนั้น Need any help? สาวกแน่เลย เขาอาจจะจ้องเพราะสวยก็ได้ คุณคุณคิดมากอะคุณโทริ Thanks, that's nice of you to offer. Granny has pretty bad dementia, so her memory's getting worse all the time. She's always saying things that sound kinda confusing. Actually, her memory's been bad ever since I was little. But it's gotten so bad lately that I even have to remind her who I am every morning. ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับ ขอโทษนะ อันนี้คือไม่ได้เล่นเกนชินแล้ว They died young. It's just me and Granny now. เอ้ยเศร้าเฉยเลย Oh, well this is awkward but it's okay. Don't feel bad. Granny loves me a lot, and I love her a lot too. Sure, it's hard at times, but you just gotta make the best of the life ดึง you've ไปเว got. เศร้าเฉยเลยนะดิ Wow, you're really tough for your age, kid. You're too kind. And me? Oh, what about me? You're tough too, Granny. Plus, you're really gentle, and you're always there for me. Yes, and it's hardly as if I forget everything. I still remember the important things. Wait, what was that really important thing again? bruh Ah, I remember now. It was a dream. I had a dream bruh where everything was dark. Someone was standing in front of me. She told me to come and find her, and that once I'd found her, I would be free. Huh? That sounds super important. But how come you've never told me about it before? It was just a dream, so I forgot about it. But I'm in a good mood now, and somehow I remembered it again. Ah, you know, I believe I've had this dream a great many times. But just how many times have I had it? Now that I do not คือ remember. ยังไงนะ Wait, มัน so you เกี่ยว have กั a บ reoccurring เซียนหยุน dream เหรอ where someone's talking to you? That sounds spooky. Does that mean you're possessed? ใช่เหรอวะไพมอน Unlikely. Her eyes are clear and her breathing remains calm and level. One sees no signs of possession. Are you sure? Who do you take me for? Is one not an adept? Am I not an expert? นั่นแหละดิไพมอนมันชอบพูดไปเรื่อย Paimon almost forgot you're the expert. In that case,
person in your dreams looked like Granny? Not anymore. Although, I have a sense that she looked rather like me. But not as I am now. My younger self. A younger version of Granny? This is just getting weirder and weirder. What is going on here? อ่า As one said, fate must have brought us together. You may leave this situation to me. เอ้ย You sure? ช่วยเขาเฉยเลยไพมอน So, แกเลิกทำคนอื่นโปะดิ ไพมอนทุกรอบอะไม่เคย Just เนียน Xianyun is fine. รู้สึกว่าตีนี้ไม่มีใครเนียนเลย thank you all so much for offering to help. ตีนี้ไม่มีใครเนียนเลย I'm sorry for asking, but, รู้สึกว่า I want us to pay you ทั้ง back. เกมเนี่ยมันมีคนเนียนเก่งอยู่คนเดียวคือใครวะ2 คนแล้วกันนี่อะไรอะซิงชิวกับจงหลีเนี่ย2 คนเนี้ยเนียนอยู่2 คนทั้งเกมอะ Thank you so much. You're welcome. But Miss Xianyun, what exactly can we do to help out this Granny? อาจจะเอาเบโดอีกคนที่เป็นนักวาด Go off is นักวาดภาพชื่อโด่งดังไง start. That is elementary. Since her dreams portray her younger self, then we shall retrace the steps of her youth. Once we have revisited those places, her memories will likely return. Sounds like a plan. So, Granny, do you remember which places ดี you ลุก went นะ to ดัก when นาย you were ดีลุก young? อีกคนเนียน Why, of course I do. ที่เหลือไม่มีใครเนียนเลย The heavens เขาจริงๆดีลุกมันก็ไม่เนียนเว้ยคุณชัยรถถ้าคุณจำได้นะ ไอเนี่ยไอตอนที่ Emerald Mountain Stream. เราไปช่วยเป็นอะไรอ่ะ I ช่วยเป็นพยานว่าดีลุกอยู่ในร้านตลอดอ่ะ คือ told me that Granny used to be a martial artist heroine. พี่รังดูเหนื่อยๆตอนนั่งกลับมา คือแบบไม่เนียนนะเว้ย If it's true, then maybe they wrote about it in the history books or something. A martial arts heroine? Oh, Shinto knows tons about Liyue's chivalric traditions. เวนตินี่นับว่าเนียนไหม About the heroes of the past, it's คือเวนติมัน find him at the Feiyun Commerce Guild. พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อมากกว่า Are you leaving already? But I'm still มันไม่ได้ อันนั้นคือเนียนในอีกระดับหนึ่งจนแบบถึงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ I'll just get a few different things. ไง It seems we must part ways for now. The traveler and Paimon are bound for the Feiyun Commerce เวนติ Guild. เปิด While ตัว Yuan คน Dao ก็ and ไม่ Shu เชื่อ shall remain here and partake of their มันจะมี lunch. รู้อยู่2 คน คือดีลุกกับ I จีน have เว้ย matters to discuss with Streetwear Rambler. Oh, you mean Madam Ping? Precisely. Let us meet at Yujing Terrace once you are ready. มาดามพิงค์มา คนมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ หรือมันแค่เยอะในสตอรี่วะ เอ้ย หลบดิเราจะต้องเดินไปเหมือนคนปกติเหรอ มันไกลอ่ะ นางไม่ได้อยู่ข้างบนเหรอทำไมนางมาอยู่ข้างล่างเอ้ยอ๋อก็จะไปหามาดามผิงน่ามาหาซิงชิวก่อนสวัสดีซิงชิว It's you two. What brings you ไม่ได้ here? เจอกันนาน เจอกันตั้งแต่อะไร Great, we found ที่ you. อินาซึมะหรือเปล่านะ Something. ใช่ปะวะ นานแล้วหรือเปล่า That's not a whole lot of information to go off of. I don't know if I can say for sure. I can't pinpoint her identity from your description alone. But considering her age,
I am reminded of a nameless heroine who's been featured in various chivalric novels. Nameless heroine? วัน That's วัน right. ไม่ทำอะไรน The อกจากอ่าน novels หนังสื often อ speak หน้า of a ร้าน great เอง drought from 50 years ago. As the people แต่ว่า suffered, ปกติแล้ว a เนี่ย nameless heroine appeared คือใน and ใน began to ใน clear away เก evil นชิ spirits น and เนี่ย bandit ตัวละ camps. ครไม่ได้ยืนอยู่ในโลก People ไง idolized her, คือมันไม่ but อยู่ never เลย learned ไม่ her รู้หายไป name. ไหนนะ All they แต่ knew ว่าลางดาว was เรา that หา she เดินหา always ได้อะ acted ตัวละคร alone. อะ Later, though, she supposedly fell in love with a similarly noble-minded exorcist from Mount Tianheng. They were well matched in more ways than one, often fighting together as a fearsome duo of otherworldly strength. After the drought ended, the heroine and the exorcist left the public eye and began living a reclusive life in the mountains. All that remained were tales of her incredible accomplishments. The way this nameless heroine faded from fame into obscurity later in life is not too dissimilar from Miss Yuendai. I hope that's somewhat helpful. Thanks a lot, Xingqiu. We knew it'd be worth talking to you. It's nothing มัน at ยืนคุยกัน all. นานมากจน Just มันดึก something แล้วเล I ย came อะ across while reading. I did do a bit of extra research on her story, but it was just out of personal curiosity. Well, Paimon still thinks that's super cool. Oh, wait, Xingqiu, if you've read up on her, do you know of any places often associated with her? Let me think. In the novels, the nameless heroine always appeared near one of 3 places: Wangshu Inn, the area just north of Jueyun Karst, and Qingyun Peak. Perhaps the real-life heroine who inspired the character was also often seen near those 3 places. That would explain why those locations appear in the various novels written about her. You're welcome. ตกลงเราพยายาม To be หาอะไร honest, นะ I found some parts of the story confusing when I first came across it. If Miss Yuendai was indeed the original inspiration for the character, she may just be able to help me put the pieces together. It's rare for a chivalric hero to fade into obscurity during their lifetime, even after retiring from the public eye. But no one ever saw or heard from the nameless heroine again. There were even rumors that she became extremely ill. I've never understood why someone would go to such lengths to erase themselves from public memory. It's almost as if she was trying to hide from something. There's probably far more to the story than what's been written. We'll be sure to tell you if we manage to uncover the truth. That's a deal. Perhaps, behind the truth of it all, there lies a story more fantastical than any work of fiction. Paimon feels like we just learned so much from Xingqiu. A drought, a nameless heroine, a life of seclusion. Wait, why does the story sound super familiar? Oh, right! There's a drought in this story too! Xingqiu, are droughts super common in Liyue or something? Well, they used to be. But people have long since developed methods to prevent them. สรุปก็คือ Like ชี้ไป by ที่เจ๊ cultivating นั่นน่ะ the ดิ soil or digging canals. ใช่ไหมสรุปแล้วเป็นเจ๊หรือเปล่า So while droughts do happen from time to time, they are rarely regarded as true disasters. ง่วง The drought 50 years ago is probably one of the worst we've had in the last several centuries. The crops withered, the streams ran dry, and the monsters in the mountains became rabid and agitated. Countless caravans were attacked, and people who lost their homes came together to form bandit groups. What started as a natural disaster soon became a human tragedy as well. That sounds awful. Yeah, and that's exactly why the nameless heroine was so beloved. She must have been someone of true integrity to do so much for the people while asking nothing in return. Still, as terrible as that drought was, คุณห่าวตา it was โมเดล nothing compared บอก to คือ the truly ถ้า calamitous หากเราเห็น disasters คน that ห่าว befell this ใช่ land ปะ in ancient times. แล้วเรา They ห่าว say that ตาม back อ่ะ in those days, คือนั่นคือหนึ่ง disasters อย่าง were both อันที่ more สอง severe ก็คือ and more เราเห็น common. คนห่าวในทีวีแล้วเราห่าว Only ตา the ม strongest อัน of ที่ the สอง Deptai could hope to สาม dispel คือ the เห็นตัว ruin ละ and คร devastation. บนจอที่เป็น 2D ห่าวแล้วคุณห่าวตาม คือมัน Do you have มัน any other มี questions? We're good for now. คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ยังไงที่คุณจะห่าวตามตัวละคร Paimon hopes that Granny Yuendai will be able to remember more of her past. She used to be a great hero who saved many people. ฉันว่าไม่ใช่ Sad that she can't recall any of it. แต่ฉันว่าไม่ใช่ว่ะไพมอน Now, see you some other time, Xingqiu. ฉัน Thank you so much
ไพมอนฮะ It's no problem at all. Safe travels. แต่ก็หาวตามจริงนะจริงเหรอมันเราหาวตามตัวละครจริงเหรอมาตามผีอ๋ออาจเป็นที่ I เสียง have recorded the tune that you แล้วปิดโมเดล requested. ล้อหาว I hope it will be of help to you. โอ้ Oh, thank you. Straightward Ping, what has amused you so? Oh, it's no serious matter. I was just reminiscing about the last time I saw you in this form. Time has wrought such change in this world, and yet you appear just the same as ever. Time has little bearing on one's existence, nor has one keenly felt its effects whilst มันมี dwelling ภาพ at จำในหัว Mount อยู่ Elsa. แล้วแค่ได้ยินเสียงก็ Nevertheless, ทิกเกอร์แล้วอ่ะ Ping, ใช่เหรอ one would like to seek your counsel on a personal matter. เราหาวทั้งวันอะดิแสดงว่ามาไลฟ์นี้คือทุกคนง่วงนะ I must say, you're making me a little nervous. What is it? Well, the inquiry is as such. Approximately how much more would one need to afford a comfortable life in the harbor, not unlike the one that you yourself lead? It does not require as much as you may think. Still, do you mean that... Retainer, Madam Ping! นางอยากไปย้ายไปอยู่กับลูกๆหรอ Nothing save for some trivial matters. Have you unearthed any useful details? Shinto has a theory, but let's save it for when Chuyu and Miss Yundai have joined up with us again. เอาจริงๆคือฉันว่าเล่าไปก่อนน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าไพมอนมันเชื่อมโยง Do not be แบบ troubled, แกด young แพทเชื่อ lady. มโยงตกอะ Here, have some tea. น่ารักเนาะ Thank you so much. What do you think, Chuyu? Does it match up with what you know of your granny? According to the story, the nameless heroine eventually fell in love with an exorcist from Mount Tianheng. Maybe that's my grandpa. I don't have many memories of him, but there was this one time I found a box in our attic full of a bunch of weird sigils. ใช่เหรอ I think so too. Granny might remember something once she's returned to a familiar place. What marvelous tea. I can taste the dew's sweetness in this cup. It's as if I was taking a stroll in the mountains, thoroughly one with nature and at peace. Is that so? Then please drink as much as you like. There's no need to hurry. At our age, it's always nice to slow down and take the time to appreciate pleasant conversation among friends. Thank you. เราสโลไลท์นะ Okay, since we have the time, กลิ่น can I ปัก ask ผม you คุณ something? ยายคุ้นๆนะ นั่นน่ะ Sure สิ thing. คือลายมันคุ้นๆนะ I have a secret I want to tell you. ถึงเราไม่คิดว่านางจะเป็นตัวละครในหนังสือที่มีคนเขียนถึงก็ตาม แต่เรารู้สึกว่าน่าจะมีความเชื่อมโยง เอาจริงๆคือมันก็ต้องเชื่อมโยงอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นสตอรี่ของเซียงหยุน What's wrong, Xiyu? Well, I've been kind of meaning to ask ever since we started talking in the restaurant, but are you guys all adepti in disguise? คือเธอดูที่เขาแต่งตัวก่อน How about that? ดูที่แต่งตัว แล้วเราลองคิดใหม่อีกรอบ ดูที่แต่งตัวออกมาก่อน Well, you guys just seem super special. Plus, I think I might have heard Miss Xianyun call herself an adeptus. ไม่เรียน It's been a slip of the tongue.
Xianyun, since you were the one who, misspoke, maybe you can explain to Xiyu here what you really meant by that. จริงๆก็บอกไปเลยว่าเป็นเซียนก็จบแล้วป่ะ One is indeed an adeptus. Is that of some concern to you? ไอ้บอลเอ้ย I knew it. คือยูจะขุดหลุมให้มันลึกกว่าเดิมทำไมวะ Well, one time when I was a little kid, I saw a pure white illuminated crane. I had a super high คุ้นๆนะ and Granny wasn't around. I was feeling all icky and gross. But then this snowy white crane flew down from the sky. She put me on her back and flew me to her cool adeptus house and fed me some sort of magic potion. When I woke up, I was already back in my bed and my fever was gone. I really wanted to thank her, but I was too sleepy to stay awake, so I never got the chance. So, I just kind of wanted to ask if maybe any of you have ever met an adeptus น่ารัก like ทั้ง that. เรื่อง เลย Pure white illuminated crane? The only two we've ever met are blue and white and black and brown. Have you ever met one that's pure white, Cloud Retainer? Never has one met an adeptus with such features. One surmises such a description is but a hyperbolic embellishment that oft results from narrative accounts. That's weird. Was it really just a dream then? จริงๆคือก็เจียนหยุนนั่นแหละ คือน้องตัวเล็กใช่ไหมอยู่บนหลังกระเรียนได้ ก็อาจจะเห็นแต่ตัวสีขาวก็ได้ I'm really grateful for all your help. อ๋อ Leave it to us. Now that we know the 3 locations, we just need to visit them one by one. Let's go to one. ไฮครับสวัสดีคุณพี่คาสะนะครับ Okay, เจอ I'll go คุณ get มา Granny. กนั่นนะสิ น่ารักทั้งเรื่อง ดีนะวาร์ปได้อะ Wangshu Inn. Wangshu ทั้งสตอรี่เหมือนจะเป็นแบบสตอรี่ที่จะบอกพยายามจะบอกทั้งอ้อมๆแต่ตรงว่าเจนหยุนเป็นคนที่ชอบ The fish แบบ here is ทำตัว very ยุ่งเนี่ยช่วยคนอื่นไปทั่ว delicious. If you look out into the distance, you can always spot สุ a ดท้ายเราก็ bird ชอบม that's นุษย์อะไรอย่าง left เงี้ย behind by its flock. อันนี้ I believe I used to have a room here. It had a window. Yes, I spent a lot of time looking out that window. Which room was it again? Let me look. I'll come with. I'm still having some trouble understanding what she's talking about, but if she's so familiar with this place, that must mean she lived here, right? Wait, huh? เจ้า What are you doing here? ยัง Get the living daylights out of Paimon! เจ้า I sensed a non-human presence and decided to come take a look. If you're here, then there's likely no trouble afoot. I suppose there's no cause for concern. It's been a while, Cloud Retainer. I see you have returned to your previous form. เจ้า I have indeed. I fought alongside her in this form on many occasions during the Archon War. อ๋อ What was she like during the war? นั่นแหละคืออยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาได้ Was it anything like this? Behold, the glory of one's newest invention, the Bang Bang continuous fire mechanism. อย่างแย่ Hands up and surrender, Paimon. or be prepared to face the full ไฮมอน die. เออ An impressive imitation. Paimon knows her all too well. แล้วเหมือนเหรอ Even so, แล้วเหมือนเหรอ Cloud Retainer was not always as ostentatious as you describe. You may be unaware, but her talent with Adepti sigils is just as formidable as her skill in mechanics. The Archon War reached its peak after Guizhong's death. The Cloud Retainer who fought beside me in those devastating battles was taciturn and solemn, only speaking when she had to activate her sigils. A cloud retainer who barely talks? Paimon
I can't picture it. But what happened after that? If you were so powerful in your human form, why did you decide to take up your bird form again? Once one had bid farewell to the world of mortals, what use would one still have for such a shape? When dwelling between mountain and forest, away from the struggles and troubles of the mortal world, a mortal form is hardly the most fitting of choices. After the war, Cloud Retainer retired to Mount Outsong, only revealing herself to the occasional visitor, and always in her avian form. Although I do believe there was an occasion some 30-odd years ago, when she decided to don her human form. I believe it was for the purpose of... One believes there is little need to relive bygone matters. Granny, are you okay? Back then, at this place, Perhaps this conversation should end here. I shall take my leave now. Should you encounter any trouble, you need only call คิด my ถึง name. However, given that you are traveling with Cloud คิดถึง Retainer, ตัวละครในหลีแย่ I trust you are in good hands. ไปแล้ว Everyone, I think Granny is finally beginning to remember her past. Slowly now, calm your mind and recount what has been recalled. a long time ago, I stayed here to recuperate from my illness. Huh. So what Shinto said was true. You did fall ill. Was that why you went into hiding? อ่า Don't remember. I'm very sorry, but I can't even remember the name of my illness. เราแค่อาจจะ The ป่วยก็ได้ only thing I can remember is that it took a great toll on me, and there was no cure for it. I was confined to my room in Wangshu Inn, where I spent many days unconscious. I'd come to every once in a while and stare at the migrating birds outside the window. It was a solemn sight. I remember crying, but I'm not even sure I knew why. One day, I met a traveling merchant. Upon hearing of my illness, he sold me a bottle of soul-revitalizing tea pills. He told me that the pills were Model concocted NPC. using adepti blood and could be used to alleviate my symptoms. Sure enough, I made a full recovery. My illness remained dormant for several decades after that. Wait, but if your illness remained dormant for several decades, are you saying that what you're going through now is just a relapse of what happened all those years ago? And it was all thanks to the pills that you managed to keep the symptoms in check? Paimon's brain kinda hurts. Do you remember anything else? I'm sorry, I don't. นางจำได้เยอะอยู่นะไพมอน ฮัลโหล อยู่ดีๆนางก็จำได้เยอะอยู่นะ เธอจะเอาอะไรอีกอะ Not useless. You've นะ done so much for เฮ้ย นางจำได้เยอะนะเว้ย เฮ้ย raised me. How could you say that about yourself? อ๋อ no Oh, fret not, dear child. Granny was just a bit frustrated. That's all. The recovery of a person's memories is a gradual process. Finding pieces of one's past is always superior to not finding anything at all. Let us make haste to the next location. Next location. Next location. Oh, why don't we go to the area north of Dwayun Karst next? There isn't really a landmark there, so where should we start? Oh, Paimon's got it. Let's check out the houses in the area first. After all, if she was there for any length of time, then she would have stayed somewhere, right? Oh, Paimon's really got her thinking cap on today. At this rate, we'll recover all of Granny Wendai's memories in no time. ฉันว่าเวลาคนเขาเป็นคนเขาโรคความจำเสื่อมมันไม่ได้ I don't think it work that way นะไพมอน I คิดว่ามันไม่น่าจะ โอเค
Whoa, why are there so many treasure hoarders here? Guess it's time to round Ah! up the bad guys. โทษครับ อ้าว ฮะ Settle down. The hunter becomes. เดี๋ยว อันนี้อะไร ทำไมมีหีบขึ้น Do you remember anything about this place, Granny Wendy? Let me think. I feel like I've been here before. เราว่าหีบมัน I don't think I stayed here too long. หีบมันเกี่ยวกับสตอรี่หรือว่ามันเป็นแค่หีบที่เรายังไม่เคยเจอวะ Continuing on my way. ฮะ Got it. That's okay. There are still plenty of other places we can check. ตายละ ไม่น่ามันไม่100%สักที Wait a second. If I remember correctly, I believe I brought. Yes, I brought some sweet snacks with me. Go on, take some. ไม่เคยเจอ To eat โอ้ a lot ชิต if you want to grow. ร้อยยังอ่ะ 98 ไม่น่ามันไม่เคยเจอ โอ้โห Oh, thank you. แล้วเราบังเอิญใช้จงหลีไง Yourself. อะไรอีกอ่ะ Your dues. Solidify. คุณเล่นมากี่ปีอ่ะ Bow your head. You can't run from death. เล่นมากี่ปียังไม่เคยเจอหีบอันนี้ คือมันมีช่วงที่ อ้าว กดผิด จะกดตามทำไมมันกดยกเลิกล่ะ คือมันมีช่วงที่เราเดินหาหีบอะไรอย่างเงี้ย พยายามให้มัน100%แต่เราหาไม่เจอเว้ย ปรากฏอะไร มันอยู่ในบ้านหีบหนึ่ง หาไม่เจอไงมันไม่100%สักทีอะลีเอะ แต่เราก็ไม่อยากจะแบบเปิดไกด์แล้วก็พยายามหาหีบตั้งแต่อันใหญ่จนอันเล็กทุกอันเลยถูกปะ ก็เลยกลายเป็นว่า อันนี้ครอบครัวลูกหมูแล้วก็พ่อแม่ เฮ้ย แม่ไปดูแล้วลูก อ้าวลูกหายแล้ว เช็คในบ้านหลังนี้ด้วยเผื่อมันไม่ ใครจะไปรู้ว่าไม่ได้ดูดีๆ ใครเขาจะไปเห็นวะ This place. It's คุ้นเหรอ Did you remember something, Granny? I remember. Xianyun. This is where your father was born. It was a moonless night. I had been injured. โอ้ flashback So your grandpa was supporting me. We fled together with some being in the fog behind us in hot pursuit. I had exhausted my strength when the labor pains came on, so we took refuge in this house. Your grandpa set up a barrier outside, but neither of us knew if it could hold the monsters back. สรุปว่าใช่จริง Remember that night. I remember falling to my knees, reciting a เรา prayer ท้อง over ทำไมท้องนาง and over. ไหนอะเบบีที่อยู่ในท้องอยู่ไหนอะ Source of this sin. ฮัลโหล Punish me as you wish for forsaking my oath, but spare my innocent child. what Sin? Oath? what Did you do something wrong? I ไหน don't เด็กอะ know. I don't remember. I only remember praying in the darkness with all my strength until the sun finally rose again and the fog cleared out. Eventually, the house was filled with the sound of my baby's first cries. That baby was your father. I remember I clutched him tight to my chest and wept What? tears of joy. It was the first time I'd ever felt such happiness in my life. My dad? He was my pride and joy, and so are you, Xianyun. โอ้ You're so much like him, and I love you both so much. But you're always going to be different from me.
did I do? I don't care what you might have done, Granny. You'll always be the person อ๋อ that I น้อง love more than anything. น้อง You're too sweet. น้องชิว I'm lucky to have you with me. If not for you, I would not have had the courage to come here to try to remember what I had forgotten. All right, let's not stand around any longer. There's one place left, yes? Let's go take a look. อืม If one recalls correctly, the next place should be Xianyun ดูที่ Peak. ในบ้านมีกล่องเปล่า You and I, how fares your health? ไม่มีมั้ง I ไม่มีแล้วมั้ง may be a bit slow, but I'll do my best to keep up. I'm sorry to keep everyone waiting. ไม่มีแล้วมั้งกล่องมั้งไหมคือจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีที่บางที่แหละ แต่ I ไม่ shall รู้อยู่ไหน carry you บ้าง to the top. Oh, such lightness of weight. All those who grow old grow frail in the end, do they not? First, you lose your memory, then your health. Eventually, you end up losing everything. My only wish is to depart this world with a lucid mind, to free myself of this torment. คือเราถึงแล้วยังคุยกันอยู่ We're เลย finally here. Does this place feel familiar to you, Granny Yundai? Let me see. How strange. Have I lived here before? When we were at Wangshu Inn and the abandoned house earlier, though I couldn't remember everything, I still felt a sense of familiarity. I could easily picture myself in those places. But here, I don't have that feeling. Perhaps I did come here in the past, but it just didn't leave a strong impression on me. But did the stories get it wrong then? Yeah, that's true. But they're also the only thing we have to go off of. Paimon was hoping this place would jog Granny Yundai's memory just like the others. I'm sorry to disappoint you too. It's มัน all ไม่ใช่ right. ความ I'm ผิด not going to give up ยาย yet. หรือเปล่า We'll figure something else out. Just you wait. Thank you. If only I could remember. Huh? That way. What's that mountain? Oh, let Paimon look! Huh? Isn't that Mount Outsang? Looks like we've come full circle. Mount Outsang. Mount Outsang. น่าจะใช่นะ Granny, are you okay? Don't push yourself, Granny. It's okay if ใครมันงั้นข้างนอกวะ you shouldn't do something that makes you sad. ฮัลโหล Mount Outsang, What am I really? Mount Outsong holds some familiarity to you? It does, but I can't go back. Are you feeling unwell? My head, it feels all heavy and dizzy. What is wrong with me? Cloud, Miss Xianyun, is there anything you can do? Let us go to Mount Outsong. But Fret not, all will be well. You and I, you have already given more than enough to the pursuit of this endeavor. You may leave the rest to me. I've prepared something that can aid you in suppressing the fear in your heart and restoring your lost memories. It currently resides at Mount Outsong. อะไรอ่ะ wait, really? When did you do that? I never leave anything to chance. All will reveal itself when we arrive. ฮะนางทำอะไรไว้อ่ะ โอ้โอเคอุ้ยเราจะตกน้ำไหมเนี่ย
ปียก คุณแม่ Already! What's this thing you've prepared? Here, this is it. Huh? But isn't this the mechanism that you were tinkering with when we first got here? Oh, is it another invention of yours? Precisely. A recent one at that. I am most pleased with the result. I call it the suspensus somnium mechanism. It periodically releases a soft breeze, which when paired with a gentle adeptal tune, can help the listener subconsciously relax and even enter a semi-hypnotic state. Soothing agitation and anxiety, relieving exhaustion and insomnia, its potential uses are numerous indeed. And of course, it can also aid in the recovery of lost memories. Whoa, what a cool gadget! But if you had it all along, why did you keep it to yourself until just now? We could have come to Mount Outsong right off the bat and saved time on a lot of floating. อะไรของนาง How วะ preposterous. Had Yuendai not recalled much of her past through her own efforts, the device would have nothing to draw upon. We Adepti can โง่ only ไอ้วัน help those who โง่ first resolve to help themselves. Had she lacked such determination and strength of character, one would have little to offer in way of assistance. ไพมอน She gets it now. Hey, what's that other thing? As previously mentioned, โอ้ a gentle adeptal tune is required to take full advantage of the mechanism. One secured such a tune from Streetward Rambler. Only with her melodies can the mechanism reach its peak power. Whoa, Paimon can feel what you mean. Paimon's body feels light as a feather. It's as if she's lying down on a warm patch of grass after a super คือฉันง่วงอยู่แล้ว เพลงมันทำให้ยิ่งง่วงนะ And you and I, is the mechanism helping you to relax? It appears she has already succumbed to the depths of reverie. Come, join one on this side. We shall give her some time to herself. The drought is over. But why do you look like you want to cry? อันนั้นสามีเธอเหรอ The potion. It's nearly run its course. I've never regretted meeting you. อ๋อ Not even for a second. อ๋อ Please. Please, no. อ๋อ Have you forgotten? This is the world you left behind. One of gentle breeze and morning dew, perfectly straddled betwixt the realms of heaven and earth. This is your home. This is where you belong. You should have never left. The you of the past. นางเป็นเซียนเหรอ Not สรุป that long ago. We should have never. So that is the truth. แสดงว่า No wonder this place is so familiar. แสดงว่าเซียนที่ให้แบบพาน้องกลับบ้านคือเจ๊คือคุณยายคนนี้เหรอ ใช่ปะ Cloud retainer. Your memories have returned. Wait, did you just call her by her full name? Does that mean you already knew each other? Yes, I now remember everything. Everything. Granny, please don't cry. I'm here. I'm here. เหมือนนี่หรือ Don't เปล่า worry, my dear child. เหมือนพ่อแม่ของหยันเฟยหรือเปล่า Sorry, everyone. You've gone to so much trouble on my behalf. It's all come back to me now. The most important thing that I had forgotten was the truth of what I once was.
One can sense the guilt that now plagues your conscience. Reclaiming a truth long buried is sure to come with a myriad of complex emotions. Perhaps one should recount the story on your behalf while you compose yourself. No, it's okay. Now that I've remembered, I must face my คัด memories. ซีนของ NPC let's go Show you, everyone. I cannot thank you enough for all your help. I'm ready to tell you my story, if you're willing to listen. Please, Granny, don't force yourself. What happened in the past doesn't matter. I love you more than anything. โอ้น้อง Nothing you say can change that. น้องน่ารัก I know, มาก dear child. My feelings for you are exactly the same. ตัวละครที่ดี It ที่ is สุดใน for เกม this reason that you deserve to know the น้อง truth. คนนี้ Some time ago, I made a terrible mistake. One for which I could never atone. Is this the sin that you mentioned in Xianyun Karst? What happened? I am, in truth, not a human being. My real form, one that I held for centuries, was that of a wild crane. I spent many, many years living on Mount Outsong, bathing in the soft breeze and drinking the sweet dew of the mountains. At some point, I somehow gained wisdom and sentience. The Lord of the Mountain, Cloud Retainer, became aware of my existence and began to share many stories with me. She even passed on the secret of cultivation to me. Though she never took me on as a formal disciple, I always saw her as my master. Whenever she took out her tools to work on mechanisms or new inventions, I would also stand next to her and watch. I even contemplated completing my training and becoming an adeptus in my own right. I followed her teachings, and time gradually passed us by. Until that fateful day 50 years ago. 50 years ago? That's right. ต้องขยับเมาส์มาคลิก Master regaled me with many stories of her past deeds. From them, ต้อง I ขยับ learned เมาส์ how มาคลิก she อุตส่า had ห์นั่ง saved กอดอก people from a similar ฟัง crisis in ฟัง the สตอ past. รี่ She was the one I looked up to the most. More than anything, I dreamt of becoming an adeptus like her. I wanted to travel the land like she had, relieving suffering wherever I went. But I was still far from being a real adeptus. I possessed no ability to take on human form and fit in with the crowd. Once she learned of my desires, Master prepared a special dose of human mimicry potion for me. She warned me that the potion's effects would only last 10 years, and if I were to fail to return to my original form at the end of that time, I would forever forget my past as a crane and become something neither human, beast, nor adeptus. Oh no. So that was the source of your dementia all along. Was it because of Grandpa? Indeed, I fell in love. Though he was human, he had spent his entire life training on Mount Tianheng. When we met, it was not only my first foray into the world below, but his as well. Although clumsy and impulsive as he was, you'd think he was the real strange bird among the two of us. But still, just like me, he cared deeply about the world and wanted, more than anything, to cleanse it of all pain and suffering. I could not help but fall for him. But my time continued to tick away. Those 10 years passed by in a flash. Yet I did not want to leave his side, so Oh no. What happened next? I committed an offense. I wanted to stay with him, even if it meant living a life full of pain and suffering, even if it meant that I would eventually turn into a monstrosity. I knew I had betrayed Master's hopes, but I was too ashamed to face her.
So I wrote her a long letter instead and asked someone to leave it outside her abode. I was convinced that she อยู่ would not ดีๆภาพก็ support ขาว my decision, and I lacked the courage to speak to her face to face. In my shame, I fled and tried to hide from the world, such that no one would be able to find me again. But that was only the beginning of my troubles. I began to suffer from a strange illness. My memories became hazy and confused, and I could no longer keep myself awake. I understood that my pain was caused by my refusal to return to the life I was fated to lead. Along with my memories as a crane, I soon forgot the true cause of my suffering as well. I knew only that I had committed a sin. All I could do was pray for forgiveness, even if I had long forgotten what needed to be forgiven. Looking back, I was beyond lucky to have come across that traveling merchant at Wangshu Inn. It was such a fortunate เซียน coincidence หยุน that น่ะ we were there คือ at the same ไอ้ time. If it ไอ้ weren't คน for นั้น those ที่ soul ขายยา rebreathers ให้ and อ่ะ tea pills, I probably would have. Granny, what's wrong? Coincidence? Why did I ever think it was a coincidence? Tea pills concocted using the blood of an adeptus? No, it couldn't be. Master, don't tell me. Back then, that merchant was actually... อ๋อ เซียนหยุน Human custom would dictate the conferral of gifts to be in order when one's progeny is wedded, would it not? อ๋อ Consider the pills a symbol of one's best wishes. So when I tried to conceal my name and mistakes from the world and hide myself away in อ๋ perpetuity, อ the only person I managed to deceive was myself. You knew where I was all along. One still remembers when you were but a fledgling. You possessed a certain fondness for a particular game. You would hide yourself among a group of wild cranes and ask one to pick you out from among the flock. One found you with such ease every time. 'Tis a truth most evident. One always recognizes one's own, no matter what form they may Oh. take. Wait. Paimon's confused. อ๋อ So, Cloud Retainer, you น่า found รัก me เฉ that ย day again? But how? When? And what happened after that? Perhaps it is now time for one to recount the rest of the tale. อ่ะ คัดซีน โอ้มันโหลดนาน คัดซีนแน่นอน โอ้ my god ว้าว One was furious upon receiving your letter. Seized with ว้าว anger, one set out to bring you to your senses. น่ารักเนอะนางน่ารักมากอะ Skyward! อะไร วังชูอินเหรอ ฉันอยู่ที่ไหนเหรอ In truth, one had more than a few misgivings about your chosen partner. As an exorcist, his talent was lacking. One could hardly say his skill with sigils was any better. But soon, one came to appreciate the devotion he bestowed upon you during your illness. แม่แบบ Never uttered a ไม่ยอมรับผู้ชายคนนี้นางไม่เก่งพอ Unwilling to begrudge someone of such character, one decided to overlook his aforementioned deficiencies, glaring though they may have been. อ๋อ Wishing to grant you a life without regrets. สุดท้ายแล้วก็ต้องชอบคนที่ลูกเลือกกันนะ คุณแม่ Own blood to create a form of medicine. โอ้ Though imperfect, it managed to suppress the more dire effects of your illness. As for how to deliver the medicine, after much ดูการแปะ contemplation, หนวด one ดิ eventually decided to perform the deed oneself.
One took great care to alter one's features and select the appropriate attire. Only after meticulous scrutiny did ไม่ one นะ finally set out for Wang Shu Inn. ไม่ As one expected, you were most ignorant of one's ไม่ true นะ identity. You showed not even the slightest inkling of recognition. One was quite torn. Should one have celebrated the success of one's disguise, or mourn the loss of your acquaintance? จริงๆแล้วอะถ้าหากเราแบบอยากจะอิมเมอร์ซีฟเราก็ต้องเดินเว้ยแต่กว่าจะเดินถึงเป็นชาติเรารู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ส่วนของแมปจริงหรือเปล่านะใช่ไหมถึงมันเห็นวังชูอินนะมันเป็นแมปทำมาให้เดินเล่นฮีบNevertheless, one would speak to you about another matter, if you are amenable. Even considering your loss of memory, one was simply flabbergasted that you could so easily forget the consequences of consuming medicine ส infused วัสดี with ครับ adeptal คุณใจเท้า blood. Its proclivity to attract monsters is hardly that complicated of a concept to remember. To think that you tried to travel while weak from sickness and heavy with child. Had one not intervened to clear the fog, all of you would have been lost during the night. โอ้คอยดูอยู่ตลอด Make way for the adeptus. Skyward. ว้าย Seize the skies. คุณลิลินผมได้น้องชีชี Those monsters would hardly have pursued you with เอ่อ ferocity without sufficient ก็คือ incentive. นะถ้าคุณยังกดต่อ Were คุณใจ likely เท้า incited by the presence เดี๋ยว of เรา godly สตอรี่ remains. จบแล้วก็กด Said godly remains, in turn, แต่ were ว่า likely น่า drawn จะ to เริ่ม the ใกล้ trace จ of บแล้ว one ล่ะ scent on your body. One was, after all, an โอ้ย active โคตรเท่ participant in the Archon War. Some of the gods were likely shattered by contraptions of one's very making. In the end, one was थे. relieved to see you endure through the night. At the break of dawn, one heard an infant's cry pierce through the air, and one saw you carefully cradle the child to your chest. Although certain mortal matters remain foreign to me, one could not help but be moved by your joy. To see you happy, that was more than enough. โอ้โอ้เพลงก็บิ้ว Now จัด you เล should ย have a complete understanding of the events. Wait, but if that's true, then the crane who took care of me when I was sick must also be. Ah, one had almost neglected to recount the absurdities of that tale. เกินไปป้าแม่นกเนอะโอ้ว่านี่อยู่ในหลีเย่ละโอ้รู้สึกแปลกหลีเย่ที่ไม่มีคน ดูดิ แปลกปะเดินเล่นได้ปะเอาไปไม่ได้ เขาไม่ให้ไปเว้ยดูดิหลีเย่แบบไม่มีคน Just as Yuendai troubled one with her antics, so did you give one many a headache. Upon finding you burning with fever, สรุป one made เซียนหยุน plans จ to ริง bring ๆ you ด้วย back to one's abode for ใช่ treatment. ปะแปลกมาก However, upon seeing one's form, you began to cry, refusing to get on one's back. When one asked you why,
Apparently, you believe that one could not possibly be a true adeptus because all illuminated cranes are white from tip to toe. One had no choice but to apply powder to one's body to conceal the variegated nature of one's appearance. You became more unamenable enough when one stood before you devoid of any other coloring. It bears mentioning, however, that as a crane, your eye was nearly entirely pure white in color. Though you had never encountered her in that form, you still recognize the essence of her being. Perhaps fate brought you two together in more ways than one. เป็นสตอรี่ที่ค่อนข้างซึ้ง Now all has been revealed. One owes you an apology, Yuandai. One recognized you upon your very entrance into Wanmin restaurant. One has always viewed you as a disciple of equal standing with Ganyu and Shenhe. Indeed, one wished to bring your story to a satisfactory end with this visit to Liyue Harbor. Still, one could not reveal your identity right away. Had one simply informed you of all you had lost, all those cherished memories would merely have become the fictionalized account of another. Memories are most meaningful when recalled by those who live through them. Would you not agree? Even if the process was painful and arduous to experience. Have you any further inquiries? Master, I must ask, if you found me all those years ago, why did you leave me be, even though you knew about my mistake? Why did you not bring me back to Mount Outsong by force? One has never regarded your action as a mistake. It was a simple choice, nothing more. When it is time for one's progeny to leave the nest, it is the responsibility of an elder to let them fly free. Yet, when your wings grow weary and the night grows dark, just know that you always have a place to which to return. 'Tis a refuge referred to by many a name in mortal writing. Home, nest, haven. Whatever its denomination may be, its essence remains quite unchanged. One speaks, of course, of a place not unlike one's own abode. One's disciples are free to come and go as they wish, yet the door remains forever open to those who wish to return. One rather hopes you count yourself among them. I just... Thank you so much. You and I. One expects you too have sensed the rapid deterioration of your condition as of late. Have you not? 40 years ago, you chose a path without a future. Though one used one's own blood to provide you with a few decades of extra time, it merely delayed the inevitable. One may have extended the path, yet one was unable to alter its final destination. Even the power of an adeptus has its limits. Had your condition continued to deteriorate, you would have forgotten your life as a human entirely. In the end, you would have turned into a creature lacking in the ability to even comprehend its own monstrousness. Fortunately, you were able to avoid that scenario by reclaiming your memories. มันกดไม่ได้มาป้าน่าดีอยากบอกว่าเติมเงินไว้แล้วด้วยจะเอาชุดการอยู่กับฉันเหอด้วย reflection of your own effort. So, what's gonna happen to Granny? One will help her reclaim her original form as a wild crane. If it be fated, she may recover her sentience one day. She's gotta go back to being a regular crane, huh? แล้วคือชีก็จะจำอะไรไม่ได้จริงๆนี่ก็คือจะกลายเป็นนกปกติแล้ว ทีนี้เราก็จะไม่อยากจะฆ่านกอะไรที่อยู่แถวนี้อีกแล้ว This is a Oh no! I could have ever hoped for.
How much time do I have left? Not long. The transformation is imminent. Granny, please don't leave, okay? You're all I have left. Please. Don't be sad, dear child. Granny has led a wonderful life. My only regret is having to leave you สงสาร behind. น้องอ่ะ น้องยังเด็กด้วยนะ ดูดิ Don't forget to eat well, okay? A growing young lady like yourself needs lots of good food to grow big and strong. Promise Granny you'll take good care of yourself when I'm gone. I promise, Granny. I'll do whatever you say. Good girl, good girl. Don't worry. It's not goodbye forever. Granny's gonna become the most formidable crane in all of Mount Outsung. Granny will train day and night. I won't stop until I can turn into a human without having to rely on anything but my own power. When that day comes, we'll be able to live together again, you and I. How's that sound? Good. That's a good girl. Even though we won't see เขา each บอกว่า other for a little โฮโย while, เขาโฮโย as long ทำ as we น้ำตา both เป็น work ปุ๊บ hard, ไม่เลิก we're อีกเลย sure to meet again someday. I'll eat well, Granny. I promise. แอนิเมชัน And น้ำตา I'll wait for you, no matter how long it takes. I'll wait for you to come back. That's a good girl. Then Granny really has no more regrets. โอ้น้อง I'm so sorry, Master. Thank you for everything. เออ โว้วโอ้โอ้ โอ้ Xianyun. Let her be. At her age, crying is a natural, if not fitting, response to such an event. Tears are a necessary part of maturation. Sometimes there is scarcely a better vehicle to wash away the toll of stress and misery. Now that the issue has been resolved, you should also take a moment to relax. Give yourself some time to rest. Take a nap if you must. One will wake you in due time. ไปละไปนอนแล้วครับไม่ไรละฝันดี กัดซีนที่รอคอย เสียงมันดังจัง Oh my god 'I always believed we would see each other again, that our days of separation would finally end, and all my troubles would be behind me. โอ้
this way forever. โหฝันได้โคตรจริงน้ำตา A nightmare? Curious. If you're relaxed, shouldn't your dreams be pleasant? It was a good dream. It's just... นางพูดได้ Ready to wake up. Eloquent as one may be, words of comfort are not one's strong suit. You are doing all you can. One can see your strength of will, your fearlessness in the face of danger. And so, whatever your dream may be, one believes that you shall achieve it. โอ้ Of คุณ course, แม่ whenever the perils you face overwhelm you, or you become weary, พูดเยอะแล้วค่ะ one is ซีรี always เออ here for you. ได้ลูกเพิ่มอีกคน As an elder, it is only right to look out for the young ones. โอ้ไอ้ดีก็ ใส่บนเศร้าอ่ะ โอ้ Was Paimon sleeping just now? Oh. Oh. บอกแล้ว Wasn't talking to you. Paimon ทีม had งาน a เก dream นชิน about น่ะ eating ทำแอนิเมชัน bugs ร้องไห้ได้ and ปุ๊บ มันไม่เคยหยุดใช้ Madam Adeptus? Oh, Xianyun, you're awake. How do you feel? I feel a little better. Thanks. I know I'll see Granny again someday, so I don't feel so sad anymore. Madam Adeptus, could I ask you something? Whoa. Would you take me in as a disciple? Oh, and have you reasons for this sudden interest? I know Granny thought what she did back then was wrong. She felt really bad about it. But without that mistake, I would have never been born. Even though Granny lost her memories, she never forgot to show me how much she loved me. So, I thought maybe one day I could become a cool adeptus like you and help a whole bunch of people, just like Granny wanted to do. Upon some reflection, one supposes you are no mere mortal. The fact that Yuendai's blood flows through your veins is proof enough of that. If this is what you desire, one shall make it so. Thank you Aww. so much, Madam Adeptus. No, I mean, Master. กินข้าวดีๆไม่ใช่ Do you? Are you ไม่ sure แต่ about ว่า this? คือคิดดูใส่เท้า แล้วน้องจะทำยังไง น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ แล้วน้องต้องอยู่คนเดียวเพราะพ่อแม่น้องไม่อยู่แล้วนะ Other disciples, and they pretty much แล้วจาก did นั้นคุณ nothing. ยายก็กลายเป็นนก Bitter ไปแล้วอ่ะ herbs like Chinchin and violet ถูกไหม grass. If you join them, you'll never enjoy One-Man Restaurant's delicious cooking ever again. สวัสดีคุณโรซาลินนะครับยินดีต้อนรับนะ How utterly preposterous. One has never enforced such a rule. Every individual must find their own path to enlightenment. So long as one retains a pureness of spirit, one's dietary proclivities are quite irrelevant. Well, you say that, but ใช่ Paimon's ปะล่ะ not seeing any tasty treats up here now, is she? Although Mount Outsong is rich in natural beauty, its location does preclude access to certain finer mortal comforts. That is precisely why one plans to relocate to Liyue Harbor. Shu Yu shall have the honor of becoming one's first disciple in the human world. อ๋อคุณแม่ Oh, you're leaving Mount Outsong? One has never concerned oneself with the location of one's residence. From the very beginning, one has sought only solace and peace. Yet in the end,
all of one's disciples ended up in Liyue Harbor. Ganyu, Shenhe, Yuandai, they all chose a life among the mortal world. One has reflected on this fact for many เอาจริง years ๆ คือ now. มาดามผิงก็ยังอยู่ One ใน can only หลี assume เย่ that ฮา it ร์เบอร์ is เลย due นะ to some failing on one's part as an elder or master. A failing, perhaps, of recognizing what it was they truly wanted. One is most curious as to what aspect of Liyue Harbor could have enticed them to remain there. One could hardly offer an opinion on the matter. อยากจะบอกว่าแว่น Perhaps มัน some ไม่มี time เล in น the ส์ป่าวะ harbor will prove instructive. แว่นมันไม่มีเลนส์ทุกคน Why are you all so silent? Paimon is, just a bit shocked, that's all. So, does this mean we can grab a meal together in Liyue Harbor sometime? One has precious little time to squander. However, if one finds oneself otherwise unoccupied, one would not be opposed to the idea. Let's go One will be assuming the identity of a human while residing in Liyue Harbor. You should แว่ take นแฟ care to ชั่น avoid disclosing one's true identity. แว่นแฟชั่น Don't worry, we'll help you keep it a secret. อ่ะฮะ เหมือนในคนหนึ่งที่ So, ผมดำ when can we expect to ปลาย see เห you ลือง in the city? Perhaps in 2 days' time. One has some matters to see to before one's departure. Preparation is the key to success, after all. One plans to put up various items from one's collection for sale. The earnings should provide for a comfortable living in Liyue Harbor. One has already picked out a handsome property near Chuhu Rock. 'Tis no small purchase, but what is mortal life if not one expense after another? Seems like you've really thought of everything. ๆ นางเอาของในคอลเลกชันไปขายก็ น่าจะได้กำไรเยอะนะ เพราะว่า มาเก็ตว่าเป็นของ Sensible Adeptus plan. See you then. Oh, also, why don't you take this suspensus somnium mechanism as a souvenir? Anytime you should feel ill at ease in the future, you may try quieting your mind and sitting in meditation as you listen to its melodies. It might help you find a new perspective. Awesome! Thanks, Cloud Retainer! ขอบคุณครับของตกแต่ง Hey, บ้าน didn't I promise Shincho เอ้ย that ของ we'd ตกแต่ง follow บ้าน what we found out? Should we make a เอา deal to ล่ะ join Commerce Guild? It's totally up to you. เอาล่ะครับนะเราจะวาง เลย สวัสดีทับบี้ This realm is... แป๊บนึงนะ If ขอ you หา ever... ที่วางก่อน วางไว้ไหนได้นี่ ในบ้านเหรอ อันนี้รูปปั้นจงหลีนะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็น คือในบ้านของมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วอะดิ ห้องนี้จะวางได้เหรอ เอ้ย อาจจะได้ เครื่องประดับ อยู่ในมันไม่ใช่เครื่องประดับหรอ ชิ้นเล็ก ไหนอะอย่าบอกนะมันอยู่ในเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ แล้วเฟอร์นิเจอร์เรามันเยอะด้วยอะดิ ชอบทำเล่นเนี่ยปรับไม่ใช่มั้งผนัง เราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้รูปของอีเวนต์อันก่อนของฟอนเทนอะเพราะว่าเราเล่นไม่จบเว้ย เราเล่นจบไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้เปิดแมปอย่างแย่แบบนะ
มันอยู่ไหนวะสวัสดีครับสวัสดีคุณนายชาญนะครับไหนอะมันอยู่ไหนอะหรือว่าต้องตกใช้ข้างนอกเหรอมันต้องใช้ข้างนอกเหรอเออไว้ไหนอะข้างนอกอะไม่ใช่อาคารทิวทัศน์น่ะฉันว่าแหละเออเราเสียดายที่เราไม่ได้อันนี้ด้วยแหละไอ้ภาพของนี่ภาพของอีเวนท์ที่แล้วของโฟนเทนอะคือเราเล่นไปหมดแล้วยกเว้นสตอรี่เว้ยเพราะสตอรี่อะมันแบบมันไม่ให้เราเล่นต่อมันบอกว่าคือมันบอกเราว่าเรายัง อันเล็กนิดเดียวให้วางข้างนอกขอบคุณนะมันบอกเราว่าเราไม่สามารถเราไม่สามารถเล่นได้ถ้าหากเรายังทำเควสไม่เสร็จแล้วเควสอีกนานอะวางไว้ไหนได้นี้แต่แถวนี้แล้วกัน อยากวางในตึกหลักนะแต่ตึกหลักเรามันเต็มแล้วอะดิไม่เอาอย่างนี้แล้วกันโอเคแย่มากอะบอลนะครับให้ทำเควสหลักให้จบอะมันไม่มันเล่นได้ใช่ป่ะยกเว้นเควสอันสุดท้ายเว้ยอันสุดท้ายคือ NPC อะมันทำเควสมันอยู่ในเควสหลักหมดเลยมันไม่ให้เราเล่นเว้ยทั้งที่อีเวนต์มันควิกสตาร์ทได้อะแย่มากวันมะรืนคือมันเล่นได้ทั้งอีเวนต์เลยเว้ยยกเว้นอันสุดท้ายที่มันต้องใช้ NPC เยอะๆแล้ว NPC มันทำเควสหลักอยู่คือเราเป็นคนเก็บเฟอร์นิเจอร์ด้วยไงเข้าใจปะเราซื้อ Battle Pass มาทั้งหมดอะคือเฟอร์นิเจอร์จาก Battle Pass เรามีหมดนะแล้วจากนั้นก็มาตกม้าตายตรงไม่ได้เล่นสตอรี่นี่แหละแต่เราก็จะเก็บไว้เล่นกับทุกคนไงวันนี้ก็คือตอนแรกวันนี้จะเล่นเนื้อเรื่องหลักไงแต่ว่าพอดีว่าอัปเดตใหม่มันมาพอดีเราก็เลย Your concerns are excessive and unfounded. This is but a simple collection of ordinary valuables. Such intense scrutiny is hardly necessary. To be quite honest, your insistence on that fact is my primary cause for concern. In what way are any of these ordinary? Every single item here could be worth more than everything I own combined. I simply can't risk shelling out that kind of mora without proper scrutiny. If I'm wrong, I would never be able to earn it back, not even if I worked every single day for the rest of my life. I have to be careful. Yes, you can never be too careful. We're here, Quill. Miss Xianyun, what are you guys arguing about? ของมีค่าเกินไป Ignoramus is questioning the authenticity of my wares. I'll have you know, these items have remained untouched in my personal collection for several hundred years. To question their legitimacy is pure folly. Several hundred years? Indeed. They're family heirlooms, you see, passed down over many generations, as families are wont to do. Yep, they've definitely been around a while. We can vouch for her on that one. Hear that?
Had I not found myself in need of Mora, I would scarcely have had the heart to part with them. Indeed, you should consider it an honor to even have the opportunity to behold them with your own eyes. Doubt their authenticity any further, and I may just decide to take them to another buyer. Whoa! Please don't go! I apologize for มี any กี่โล insultness. โห You see, คือเรา I เติม know full well that เรา I เติม lack แพ็ค the knowledge to judge เรา the เติม true ไป worth of ด้วย these อ่ะดิ items. If you could wait but a moment, I've hired an expert ท to บจาก appraise รอบ them. ที่แล้วไปอ่ะดิ Should be here shortly. ถ้าหากเป็นโลฟรีน่าจะมีประมาณ40ป่ะ Very well. I will wait for a little while longer then. Traveler, my Paimon, this is my new residence. If you have cause to seek my company in the future, this is where you can find me. นางย้ายบ้านแล้ว Oh, it's you two. เอ้ยนางได้ชุดใหม่ Hello. ชุดเข้าธีมสีกับบ้านนี้ น่ารักอ่ะ Mm-hmm. Good Master day. made it for me. โอ้ I like it too. Huh? You know how to make clothes? นางมีโบที่ผมด้วยอ่ะ I know how to make clothes. With the support of the proper mechanism, sewing is hardly a challenge. นางมีโบในผม Master, ด้วย I bought most of my stuff. แสดงว่าที่บ้านนี้เทสดี เพราะว่า เพราะว่าอาจารย์สินะ เพราะคุณแม่ทำชุดของลูกๆสินะ Actually, I should probably sort through my stuff a bit first. Everything's kind of messy right now, so maybe you could not look yet, Master. Yeah, that'd be great. It appears my young apprentice has her own fair share of secrets. No matter. Do what you must, child. น่ารัก Now, this expert ย้ายมาอยู่บ้านนี้ด้วยได้ไหม When can we expect their arrival? Soon. Ah, there he is. จงหลีป่ะ จงหลีป่ะ Here, allow me to make some introductions. This is Mr. Zhongli, a well-respected consultant at Wangshang Funeral Let's Parlor and go! an expert in all manner of valuables Let's and go! antiques. Mr. Zhongli, this is Miss Xianyun. She's the one who's looking to sell the collection of valuables I mentioned earlier. ป้า Huh. If it isn't Miss Xianyun. It has been quite some time since our last meeting. What a serendipitous reunion. Indeed, most serendipitous. Have you been faring well as of late, Mr. Zhongli? Quite well, thank you. I was fortunate มี enough ความ over สุข the ละ เมื่อ past กี้ few มัน days to เศร้ามา enjoy both a stroll in the เมื่อกี้เพิ่งเศร้ามา mountains and a fresh brew of tea from the most recent harvest. The experiences left me with such insight and peace. ตอนนี้มีความสุขแล้ว Huh. So you two are already acquainted? Indeed. How fortunate we are that fate has brought us together again. If you are otherwise unaware, allow me to inform you that Miss Xianyun is a well-regarded collector and appraiser. She is well-versed in all fields and oft-celebrated for her impeccable taste. You stand to gain much from this opportunity. You are too kind, Mr. Zhongli. True collectors pride themselves on their wealth of knowledge and eye for detail. I can say without a doubt อันนี้เนียนจริง that you are foremost. ถ้ามีตกกับไพมอนไม่เนียน Why, you flatter me, Miss Xianyun. It would seem that you are as self-effacing as ever. Not at all, Mr. Zhongli. Not at all. While I am loath to butt into this conversation, I must ask, you two already knew each other, and you seem to have quite a cordial relationship. Can I be certain that you're not working together to swindle me? I mean, you never know. Huh! A preposterous accusation. The heavens themselves would collapse before we would conspire to do such a thing. Miss Xianyun speaks the truth. Contracts are built on honesty and trust. If that proves to be beyond your capabilities in this instance, this transaction may be taken elsewhere. Say no more. Let us depart. Let's go. Jest. What fool would still harbor doubts after Mr. Zhongli himself has vouched for the goods? Miss Xianyun, wait. ไปแล้ว หน้าไพมอนนี่หน้าเราเหมือนกันเลยตอนเนี้ยไพมอน I deeply apologize for doubting you.
So, Mr. Xianyun, could you please give me a final verdict on the value of these items? There is no cause for concern. They are indeed rare and precious valuables. Take this mechanism, for instance. Though one may not immediately perceive its purpose, its structure and appearance are exquisite enough to merit it a place in any fine home. The same can be said for this one here. Few could hope to possess an item that so perfectly blends mechanical wonder with geometric grace. I am sure you have heard from your travels that the study of mechanisms is among the most wondrous arts in this world. With that in mind, I earnestly recommend procuring every last item in this collection. All right. Since I hired you as my consultant, Mr. Zhongli, I shall, of course, trust your good opinion. Then, in that case, Miss Xianyun, I'll take the lot. However, since the final sum is quite large, how about we start with an initial deposit through the Northland Bank? The Northland Bank? Huh. Oh, you refer to the fiduciary house. Oh, very well. I fear people only use the term bank nowadays. In that case, I'll be off for now. I'll return to collect the goods once you've received the funds. fiduciary house ใช้คำอย่างเก่า เจ้าหมาส้มกล้าหมีไงเหรอ Have you been doing well? มีความสุขมากได้เจอตรงนี้มีความสุขละเมื่อกี้ยังเศร้าอยู่เลย นั่งร้องไห้ My days have been quite pleasant as well. I had been quietly enjoying a cup of tea when Mr. Xiaozu requested my services. As for you, Miss Xianyun, I presume you must be looking to settle in the city? I must say, the name Xianyun sounds exceedingly strange coming from you. Perhaps you could dispense of that particular epithet in further conversation. Whatever for. Am I not addressing you as a friend should? Well, that is true, but... Alas, refer to me however you will. After all, a name exists such that others may address you with it. One is hardly ignorant of that fact. It would seem that you have gained many valuable insights over the years, Cloud Retainer. One has indeed. One's previous days were all brief. Now that one has made up one's mind to move and settle, one has gained a much better appreciation of the hubbub and commotion of the city, as well as the people's hard work and ardor. This city is much changed from how it was more than 1,000 years ago. Not unlike the ocean tides, so too shall the movement of people ebb and flow. From turmoil to peace, enlightenment to aspiration. Human society possesses limitless potential. In another กล่องเทคบล็อกมันยาวมากทุกคน the scene we witness here may change in ways that are impossible for either of us to imagine. Alright, that's enough reflection for one day. No need to get all sentimental on us. You make a valid point, Paimon. Now that the sale has concluded, what say one plays the host as we try some specialty dishes together? One must profess great interest in trying bamboo shoot soup. บอกหน้าจงหลี You have forgotten, Cloud Retainer, but I once tried my hand at that dish. You were at the table on that occasion, so logic dictates that you should have already tried it. Oh? What occasion was this? It was a reunion between friends several centuries ago. Alas, you must have been too preoccupied to secure yourself a portion. Or perhaps our other companions simply availed themselves of faster reflexes on that occasion. สักเร็ว 'Twas most certainly out of consideration for the others in attendance. In but a moment, one will show you what it means to have a true deftness of hand. It is settled then. Bamboo shoot soup, mora meat, crab roe tofu, triple layered consommé. We shall enjoy the lot. One has already passed word to Shenhe Ganyu to make a reservation. It is prime time for them to meet one's newest disciple. Is that agreeable to everyone? Yeah! It should be a most splendid Yeah! Shu Yu, come now, it is time to dine.
This gentleman over here is Mr. Zhongli. He is, A humble employee of Wangsheng Funeral Parlor. Pleased to make your acquaintance. Nice to meet you too, Mr. Zhongli. That should be everyone, right? Let's go! อ้าวมีการไปกินข้าวกันก่อนด้วย ยังไม่จบสตอรี่แค่นี้ Sounds good. Actually, Master, have you ever tried Adeptus' temptation? I heard it's impossible to stop eating after even just one bite. You know, 'cause it's super tempting and stuff. Is that true? That sounds rather implausible. Although with the right preparation, certain dishes can be too delicious to resist. Huh? Why are you all walking so fast? Hey, wait for Paimon! เฮ้ย Hey, wait up! เธอบินได้นะเธอ ไพมอนเธอก็บินตามมาดิโอ้ชอบอ่ะสตอรี่นี้หนึ่งในอันที่เรารู้สึกว่าน่ารักที่สุดจดหมายคือน้อยตอนจดหมายอันนี้พ่อกับแม่คงจากไป มันเป็นจดหมายจากพ่อแม่ ที่น้องซ่อนไว้ ไม่อยากให้คนอื่นอ่านอ๋อ อ๋อ น้อง Hello, you stream on Twitch and YouTube at the same time. I don't think I multi-stream, but thank you. Welcome, welcome. We are playing the Genshin story quest. If you don't understand Thai, it's okay. I think most of it is... I play in English dub, so I think you should understand most of the characters. เดี๋ยวนี้มันตัดจบเนื้อเรื่องดีจัง มีแบบมุมกล้องด้วยนั่นน่ะสิมันรู้สึกมันก็ปรับปรุงมาเยอะเกมนี้เนาะแรกๆคือนะแรกๆคือมันก็ไม่ขนาดนี้ขนาดดูลีเจียนก็รู้แล้วว่าแบบเนี่ยคือมอนสแตทนี้ใช่ปะคือจริงๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเพิ่มแหละแต่ว่าพอหลีเย่ปุ๊บแล้วก็โหมาซูเมรุคอนเทนแล้วก็ระดับของสตอรี่แล้วก็แมปมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยแหละเอาล่ะถึงเวลาแล้ว Let's go โอ้เราน่าจะมีเยอะกว่า40โลนะอันนี้คือเพชรฟรีหมดนะฮะเก็บตังมาเนาะเราดูประวัติกันก่อนว่า I'm about to pull a gacha ศูนย์พิตตี้ไม่มีเลย We're about to do gacha alright let's go เอ้ยก้าวิงเอ้ยมา2ตัวเลยเหรอ20เราจะโชคดีตลอดไม่ได้ทุกคนเราจะโชคดีตลอดไม่ได้30 40เฮ้ย เอ้ยโยเอ้ยโยเอ้ยโยwait hold up prediction waitช็อตเทอร์บัตเท่โหวตแป๊บเปิดโหวตแป๊บเท่าไหร่40เหรอโยเวทมินิทนะโหวต now ตอนนี้ทุกคนกดโหวตเร็วโอเครีบโหวตเร็ว40โลเอาล่ะทุกคนบอกว่าจะชนะใช่ไหมได้
ยังโอ้ยัง Let's go. Then let one dispel any doubt. One is in all things unconstrained and Let's go. live as one pleases, go where one desires, and journey with whomsoever one wishes. Nevertheless, in light of one's บทนางยาวมากนางยังพูดอยู่เลยอะ please call me Xianyun in public. Let's go. Let's go. แล้วเราได้ก้าหมิงมาด้วยดินี่let's go สวัสดีคุณชาเอมนะครับผมคือคนที่แวะผ่านมาแล้วเจอป้านกพอดียกมือไหว้สาธุถ้าคุณกดขอให้ได้นะขอให้คุณได้ทั้ง2ตัวเนาะตัวใหม่2ตัวเลยเนาะขอให้ได้ขอให้โดน ไม่ไหวผมเข้าเกมแล้วสาธุทุกคนเปิดเกมกดอาวุธไม่รอบนึงอยากจะบอก อาวุธต่อเราจะไม่หยุดแค่นี้เรากดเลือกไปแล้วเราจะเอาสิ่งนี้เนาะทุกคน I don't know what's good happening but go back but I'm gonna go rank back up alright good luck I'm about to lose diamond as well so อะไรม่วงแล้วยังไม่ได้ก้าหมิงเลยเรากด10โลแรกได้2ตัวโอ้กอดดูว่าอาวุธมันจะอาถรรพ์หรือเปล่านะเพราะปกติแล้วได้ตัวละครอาวุธมันจะอาถรรพ์เดี๋ยวนะเราลืมเช็คโลโหเป็นไปได้ไงแป๊บนะ10 4 20เมื่อกี้30ใช่ไหมอันนี้40อาโว้3 อัน50เราต้องให้มันถึงซอฟต์พิตตี้ก่อน11พลังแห่งเงินตรานั่นนะสิเก็บไว้นานไง62 13โอเค64 65โอ้พอดีซอฟต์พิตตี้ ไม่หลุดเลทไม่หลุดเลทLet's go yo โย่ What's up ไปนอนแล้วไม่เข้าเกม ว้าวอยากจะบอกว่าเราหลุดเรทมาประมาณ13แบนเนอร์ติดกันแล้วนะเว้ยอันนี้เป็นอันแรกใน13แบนเนอร์ที่เราไม่หลุดเรทโอ้ my god อันนี้13แบนนี่คือตัวละครนะไม่นับอาวุธด้วยเพิ่งมาไม่หลุดอันนี้เกินปีหนึ่งแล้วที่เราไม่หลุดเรททุกคนโอ้ my god
อะไรนี่การันตีทุกตู้ก็เราการันตีมา13-14ตู้แล้ว เกินปีหนึ่งแล้วอะที่เราชนะ50-50ในเกมนี้นะคุณเชโล Let's go เรามีโลแค่นี้เองโอเค I have a few references. ตั้งค่าทีม My contraptions are calibrated. We may now. ซื้อสกินจริงๆคุณเชโลคุณพูดถูกนี่ แน่นอนว่า เราได้แม่เขามาแล้วเราก็ต้องซื้อลูกไว้ด้วย Do you think I look good in this outfit? สวยครับสวยถ่ายภาพแชะแน่นอนว่า An outfit for a banquet. Yes, this one will do. ปกติแล้วเนี่ย ตัวละครที่เราเราไม่ได้ซื้อเลยด้วย แต่ว่าเราชอบเชื่อเหนือกับกันจริงแล้วเราก็ชอบจีนแหละแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อตอนนั้นเราก็จะไม่ได้ซื้อตอนนี้เพราะตอนนั้นยังไม่อยากเสียตังค์กับชุด I like black. ขอบคุณครับนางบอกชอบสีด Sorry, I just need to adjust the headpiece a little. Almost ready. ำโอ้รีบใช้เดือนของปีนี้ดวงของปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอครับน่าจะใช่นะครับก็ไว้เจอกันปีหน้าเดี๋ยวนะเราขอเปลี่ยนกลับเป็นคาซึฮะก่อนแล้วเดี๋ยวเรา Let's head off. ทีมนี้มันนะ ปรับตึกนะขอใช้ทีมนี้ก่อนแล้วกันแม่การอยู่ไหนเอ่ย One is fast on one's feet. สวัสดีคุณเอจิครับ นี่ตีครอบครัว Let's go Transfiguration. สวยเปล่าเราจะไม่โลภไง E0 พอได้ยินว่าใช้ตัวละครนี้กับเสี่ยวดูเข้าท่านะฮะก็สาธุทุกคนขอให้ทุกคนได้คือเราอยากจะบอกว่าเราแบบคือถึงเราอัพได้แค่นี้เว้ยป๊อปคอร์นเพราะว่าเราไม่ ยังไม่ได้เปิดแบบที่ ใครเปิดแล้วขอจอยตี้เข้าไปได้ไหมครับ มีใครเปิดแล้วบ้าง โอ้โหพี่พิชชี่ก็ออนคุณฟอร์ทีออนจำไม่ได้แล้วลีนี่มันใครวะอันนี้ญาติเราออนใครอยากจะออนไหมเราขโมยของไหมครับแม่เจียวก้าหมิงดีลุกไม่แบบว่าก้าหมิงแบบใช้อะไรอัพอะคือถ้าหากก้าหมิงใช้ของปกติคนแบบพลปกติอัพอะเราก็ยังพออัพได้นะเว้ยคือจริงๆแล้วเราคิดว่าเราจะดิวก้าหมิงอยู่แล้ว ใช้ในเทรลแล้วแบบน้องดีนะอ๋อแล้วนางใช้
ำไมนางใช้มาทีเรียลจากฟอนเทนวะนางไปทำอะไรที่ฟอนเทนวะแต่ดีแค่สกิลนางแรงอยู่แต่ว่าเวลาอันติแล้วมันกดได้เรื่อยๆป่ะหรือว่ามันเป็นแค่อันตัวในตัวทดลองเพราะตัวทดลองอะดีมากเช่นยูเวลเราก็ยังไม่ได้เปิดอันนี้นะเดี๋ยวรอบหน้าเราเล่นสตอรี่หรือไม่ก็มาสำรวจดีกว่าเจอแน่อาทิตย์หน้านะครับคือนี่มันก็จะท้ายอาทิตย์แล้วแหละแต่ว่าเจอแน่เราตีบอสสักหน่อยแล้วกันตีบอสสักหน่อยไหนๆก็ยังไม่ได้ใช้เรซินแล้วเนาะคลิปบอร์ดฮิสตอรี่นี่เราดูยังไงนะI see the value in my own work, but I also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine. I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties. หมดกำลังใจมีคนไม่หลุดเรทไป เอ้ยพวกคุณก็แบบต้องดีใจกับเรานะนานๆทีเราไม่หลุดเรทเนี่ยปกติมันหลุดตลอดนะในเกนชินนะแต่รางดาวนี่50-50บางทีหลุดบางทีไม่หลุดแต่ปกติจะถึงแต่โลปกติจะลึกนะอะไรทำไมได้ความสำเร็จความสำเร็จอะไรอ่ะเราไปทำอะไรมาทำไมมันไม่ขึ้นไหนวะอ๋อนี่ไงกำจัดในขณะที่อ่อนแอฉันไม่เคยกำจัดมันตอนที่อ่อนแอเลยเหรอวะพวกคุณควรจะดีใจกับฉันอันที่ต้องล็อกประอัตราคีความแรงคีโอ้แต่แฟลตสแตทเยอะมากไม่ล็อกแล้วกันกาหมิงอยู่ไหนตัวละครก็เยอะเหลือเกินWater comes in. แต่ละคนทำไมมันไม่จริงใจเลยวะใช่เหรอใช่เหรอวะเราสามารถดูคลิปบอร์ดฮิสตอรี่ที่ไหนนะแต่ละคนโหทำไมพวกเธอเป็นคนแบบนี้ ทำไมพวกเธอเป็นคนแบบนี้ดีใจกับเราหน่อยดี แต่ละคนเนี่ยเรายังเสียดายอยู่เลยที่เราไม่ได้ภาพอันนั้นอะเราซื้อบัตเตอร์พาร์ตลอดดูได้จากการ์ดอยู่นะหน้านำบัตรนี่บัตเตอร์พาร์ตมีอันที่เราไม่มีก็คือจะเป็นอันที่เรายังไม่ได้เล่นอะแบบบัตเตอร์พาร์อันแรกมั้งอันแรกเลยเรายังไม่ได้เล่นใช่ปะเราจะไม่มีอยู่ไหนนี่แถวอันนี้เรายังไม่ได้เล่นเกมนี้เราเลยไม่มีไงมันเป็นอันแรกปะมันเป็นนำบัตรอันแรกของ Battle Pass เราไม่มีอันนี้ที่เหลือเรามีหมดเลยแต่ว่าความสำเร็จเรายังไม่ได้ทำอันหลังๆอ่ะแต่ว่าที่เหลือเราทำหมดละความสำเร็จเสียดายนะเสียดายที่เราไม่ได้ภาพอันนั้นอะ1 นาทีโถนานจังวะนางใช้อะไรเป็นพรสวรรค์
อ๋อของหลีอันนี้น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลย ไว้เจอกันตอนที่บิวได้แล้ว อาวุธอัพได้ไหม อัพอาวุธแล้วกันไปปั่นงานไล่ กับไม่หลุดเหรียญของการคุณครับอันนี้ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งสู้ๆตัวฉันในอนาคตเดี๋ยวแป๊บเราตีมอนเสร็จเราก็ไปแล้วทุกคน มันเกิดนานจังเลยนะเดี๋ยวเราต้องมีวันที่เรามานี่ละมาเดินสำรวจเอ้ยลูกบอลเราหายไปไหนหมดเลยความชำนาญท่าการพูดพลังงานอัตราคิดได้อยู่วางเงินนี้ล็อกไว้ปกติไม่เล่นภาษาไทยไงอ่านซะนานเลยแต่ละอย่างดีนะอย่างน้อยเราก็อัพกล้ามหญิงได้เนี่ยน่ารักอะเราลืมไปว่ามันเก็บอันนี้ได้เรานึกว่ามันเก็บที่เลขคีย์ปะแต่นั้นมันลังดาว เล่นเยอะ2 เกมช่วงนี้ส่วนมากเล่นลังดาวเพราะลังดาวมันนั่นกว่าเกนชินขี้เกียจสำรวจเอาล่ะเราได้ตัวละครแล้วเราเล่นสตอรี่เสร็จแล้วก็สำเร็จภารกิจของวันนี้ละเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทุกคนไปนอนละได้กี่โมงละ5 ทุ่มจะบอกว่า4 ทุ่มครึ่งละเดี๋ยวเราปล่อยให้ทุกคนเป็นไทยนะฮะเราซีรีส์ตัวนี้มันไม่เข้าตาดานะก็เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทุกคนเป็นไทยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันอาทิตย์เนาะพรุ่งนี้เราไปแจมปาร์ตี้แลนด์ของมหาลัยก็ไม่อยู่นะครับแล้วเจอกันใหม่วันมันมีเลนเหรอวะแป๊บนะไหนอะเมื่อกี้ว่ามันมีเลนทุกคนไหนอะโอ้ If you are presently unoccupied, perhaps we could stop a while at one's abode for some repose and conversation. โอเคเดี๋ยวเราเจอกันวันอาทิตย์กับวาโลนะครับรายละเอียดที่ไปเจอกันใหม่กับวาโลแล้วกันเดี๋ยวเราเลือกคนที่เราจะเลดไปก่อนนี่ทุกคนดูโอ้เลนเว่นแล้วมันก็หายไปเกาหัวแป๊บแกลกๆเลยเล่นวันเรา เรารู้เลยเพอร์เฟกคนที่เพอร์เฟกที่สุดที่เราจะส่งทุกคนไปนะครับตอนนี้คุณโย้ยเขากำลังลงอบิทให้คนดูนะครับแล้วก็ปกก็จะเป็นพี่สาวเซียงหยุนเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะส่งทุกคนไปหาคุณโย้ยแล้วกันเนาะเหมือนเราไม่ได้ไลค์เกนชินนานเราก็เลยไม่ค่อยได้ส่งคนไปหาคุณโย้ยนานละเดี๋ยวเราส่งทุกคนไปหาคุณโย้ยเนาะใครอยากจะดูคนที่เล่นเกนชินเก่งจริงๆก็ฝากคุณโย้ยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันอาทิตย์เนาะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะฝันดีนะ